Tartus asus muidugi mõista igasuguseid asutusi ja organisatsioone. Mõned kohad tulid ja läksid, nii et räägiti isegi poolnaljaga needustest, mis mõne paigaga seotud olid. Aga mõnda asutust just kui ei huvitanud üldse, mida räägiti või arvati. Nad tulid ja muutsid Tartu teistsuguseks. Mõni neist haaras kindlasti ajaloost kinni. Näiteks ajalooliselt oli ju võimatult loogiline kogu see trükimuuseum. Aga mida muud püha taevas sinna kohta siis teha? Tuli lihtsalt lipendavast ajaloo otsast kinni haarata ja valmis. Aga et tehti, oli muidugi ikkagi ime. Või kunstimuuseum. Aastast aastasse aina selles viltuses majas head ümberi kukkunud. Lihtsalt eiras gravitatsiooni. No, nüüd me juba teame, kuidas kultuur võib füüsikat mõjutada. Aga siis ma vahtisin küll. Suu ammuli. Või Tartu uus teater. Alati oli Eesti väikelinnadesse mahtunud ainult üks teater. Ning siis korraga ei kujutanud Tartut ilma rohkemate teatriteta enam ettegi. Ja seda uut teatrit, seda jätkus ju kõikjale. Isegi Narvasse ja rongidesse ja linnamuuseumisse ja anatoomikumi ja toomkirikusse ja...